Lero pa Nyasa VoiceBox, a Comrade Jonathan Phiri akunena kuti ayi, a Malawi Congress Party, MCP, asamadabwe ziwawa zikamachitika chifukwa kuti mbewu yopanga ziwawa, mbewu yomatuma anyamata adzikwanje kuti azisokoneza zinthu za anzawo adadzalatu ndi iwowo. Ndiye izi zikuchitikazi akungokolola zimene iwo adafesa. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Jonathan Phiri akuti bwanji pa zimene zinachitika ndithu ku Machinga kumene tikumva kuti ayi, galimototu ya Malawi Congress Party yagendedwa komanso kuotchedwa pamene chipani cha Malawi Congress Party cho chimafuna kuti chikapangitse msonkhano ku boma limenelo. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Guys, ine ndi Comrade Jonathan Phiri. Ndimafuna kuti ndiyankhule kunena kuti zimene zachitika ku Machinga kumene ena anakachititsa msonkhano kumeneko, eh? Zimene zachitika kumene kujako, ena Congress akuti agendedwa magalimoto awo atani, ndimafuna ndiyankhule kunena kuti zimene munthu umafesa, zimene munthu umakolola, chimene munthu umabyala ndithu nchimene munthu umakolola. Tsopano khalidwe limene lili lomati ena akakhala kuti ayenda chigawo cha anzawo kumene chipani dera limenelo chili champhamvu, anyamata otsatira zipani cha dera limenelo aziponya miyala, anayambisa mkhalidwe umene ndi achipani cha Malawi Congress Party. Anyamata achipani cha Malawi Congress Party ndi amene anayambisa. Komanso simungasoweso umboni wina chifukwa chonena kuti ife tinakhalapo, tinamvapo ndithu mwezi wa thawuwo achimwendo anayankhula kunena kuti ife anthu athu akupangidwa nkhanza, akupangidwa izi, ifenso tili ndi anyamata, anyamata athu nawonso tifuna ife tizibwezera. Zimene si mawu oyenera kuyankhula mtsogoleri ngati secretary general wa chipani, si mawu amene oyenera kuyankhula. Tsopano ngati munthu wamkulu wa chipani ngati secretary general anayenera kubweretsa mawu obweretsa bata ndi mtendere mdziko. Ndiye kugendedwa kwa anthu a chipani cha MCP kumene anapita kuja ndi chitsimikizo chonena kuti chipanicho chalephera kapena President Achakwera alephera kutumikira bwino Amalawi. Choncho zonse ndikuti zimene amakamba kumene kuja amakhala ngati kuti anthu akuwatsutsula pa chilonda chimene mwina chilondacho chikufuna kuti chipole mu September muno, ndi akutenganso mtengo kumajokodola pamene paja. So anthu ndi okwiya, ndi okhumudwa, anthu akuyenda ndi mikwiyo mitima mwawo chifukwa zimene ankayembekezera kuti abweretsera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi chipani cha Congress mu Tonse Alliance si zimene Amalawi akudutsamo padakali pano. Amalawi ambiri mabizinesi awo aduka chifukwa chosakhazikika kwa ndalama ya kwacha. Amalawi mabizinesi awo aduka chifukwa chakusowaso kwa ndalama yakunja dziko lino. Choncho kumapita malo ena kumakayankhula za mabodza, umatenga ngati ndale zakale mmene anthu amakhalira kumangovomera zina zonse umagwiritsa ntchito pano, zithanso kubweretsa mkwiyo anthu amderamo, mwina kupanga ziganizo zina zosakhala bwino, chifukwa aliyense akudziwa kunena kuti anthu mugwiritsa ntchito bodza chipani cha Malawi Congress Party. Andi sona yani imene anakamba Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, sona imeneija ndi sona imene yabweretsanso mafunso ambiri kwa Malawi, komanso kuwabweretsa pena pake kumakhulupirira kuti chipani chanu ndi chipani chabodza, chipani chimene chikufunabe kunena kuti chipitirire kuzunza Amalawi, chifukwa kukamba zinthu zabodza zongolemba papepala zimene Amalawi alibe ndi njira imodzi ya nkhanzaso, khangati kuti Amalawiwo mukungonena kuti tapanga zakuti zakuti, Amalawiwo chitukuko mwawo mulibe, kumene kuli kuwapondereza, kumene zili nkhanza zazikulu kwambiri. Ndiye timafuna tikambe pano kunena kuti ngati makumana zokhoma kamagendedwa matana Congress, izi zimene munafesa, zimene munafesa nokha. Tsopano zimene munafesazo musadandaule lero iyayi, mukuyeneka ndithu kukolola ifani mbewu imene mudafesa. Anyamata a chipani cha DPP akuchita zawo pambowe anatemedwa, anaphwanyidwa magalimoto. Ifeyo takhala tikuona ena anajambula ma number plate amagalimoto amene anyamata awo anakwera, komanso ena kujambula mpaka na ena nkhope zawo, koma mpaka nakufikizana pano palibe Even ngakhale munthu mmodzi, ngakhale kumvetsedwa kunena kuti achinyamata amene aja amene anayambisa zinthu ngati zimene zijazi, kunena kuti amangidwa panopo kapena agwidwa pobweretsa ma violence mdziko lino la Malawi. So nzodabwitsa kunena kuti chifukwa magalimoto agendedwa ndi MCP, ndiye mukuzikanena kunena kuti ayi, ayi, atagwirako munthu wina amene tikuona ngati amagenda. Guys, mukufuna adi kubweretsa ziwawa mdziko muno, mukufuna kubweretsa ziwawa mdziko muno. Ndipo tikunena kuti ngati anthu amenewo enawo mwagwira, mukuwaganizira kuti ndi amenewo, ife tilibe umboni, mukufunika anyamata amenewo kuti mwamasule. Chimene ndikuti ndati mwamasule nchonena kuti muyambe kaye mwagwira anyamata amene anaphwanya magalimoto anthu a DPP, kuwatema anthu. Mwagwire kaye anthu amene aja, mwagwire, mungwire ujayu, kaya amene ndi CID, kaya ndi wa polisi, amene anaombera, kuombera mkono wa mayi wina otsatira chipani cha DPP chigawo chapakati, akupita kumene kuja kwa Alfred Gangata atamangidwa ngati vice president wa ku Central. So atapita, akupita kumene kuja, anaomberedwa. Bwanji ife sitinamve pano kuti munthu amene uja wagwidwa ndipo akazengedwa mulandu poombera kwa munthu amene analibe mpeni, amene sanatenge mwala, amene sanapange china chilichonse? Ndife tikamayankhula kunena kuti khalidwe ilili ndi khalidwe imene inuyo mwalipanga ngati kuti mwalidzala nokha, mwalifesa nokha. Ndiye khalidwe ngati limene lolo limene inuyo mwalipangalo, khalidwe ngati limene lolo ndi khalidwe limene anzanu ena katakutsanzireni khalidwe limene lija, mukumabwera khala ngati kuti mukhale anthu abwino, mawayilesi pokopokopokopoko, mawayilesi kupokopokozera, cholinga chokuti mukhale ngati abwino, kuti zimene zonse zitheka chifukwa khalidwe ili munalidzala ndinu. Anyamata azikwanje amene anatenga zikwanje, zipani za opposition zikupita kuti zikapange zionetsero kutsutsana ndi zinthu zina zimene boma la chipani cha Malawi Congress Party likuchita, anyamata azikwanje amene aja amajambulidwa, nkhope zawo mukuzidziwa, ena amene mukukhala mukuwadziwa. Koma chifukwa choti anyamatawo amatsatira chipani cha Malawi Congress Party, sanamangidwe mpaka napano. Ndiye tikunena kuti anyamatawo ena amene amawagwirawo amasuleni, muwamasule, famuonjezera ziwawa mdziko muno, chifukwa munthu chimene umadzala chimene munthu umakolola. Ndi zimene awawa achitiridwa dzulo, zimene aziyambitsa okha, ndi asadandaule iyayi, asadandaule. Zimene iwo anaziyambitsa ndi zimene anzawonso ndithu zimene angakhalenso nawo akuwatsanzira maganizo awo, chifukwa munthu ukamachita zinthu usamaganize kuti ineyo ndine ndi palibenso wina aliyense amene anganditsanzire, ayi. Yeah, so ife tikunena pano kuti amasuleni anyamata amenewo. Andi ndale zimenezo zinatha kalekale, zachibwana ngati zimene mukupangazo. So tikunena ife pano kunena kuti pangani zimenezo, pange zimenezozo, andi mukapanga zimenezo ndikukhulupirira kuti Amalawi ambiri akuyamikirani. Ngati mukufuna kunena kuti anyamata amene anapanga zimenezozo kumachingako asakire komanso zitsatidwe bwino, yambani ndikunena kuti anyamata azikwanje amene anatenga azipani za zotsutsa boma afuna achititse ma demo ndikubweretsa ma violence, kutenga zikwanje m'manja, anyamata amene aja amagwidwe, amangidwe, ndipo lamulo ligwire ntchito. Komanso anyamata amene anatema ndikuswa magalimoto a DPP pambowe agwidwe, amangidwe. Fa ena ma number plate komanso ena nkhope zawo tinaziziwa. Chimene munakhalira chete apolisi osapangapo, osatengapo gawo, sitikudziwa kuti ndi chani. Ndesiyani apolisi, muzigwira ntchito yanu mwa professional. Muzigwira ntchito yanu ndithu mwa professional, not kufati chipani chikulamulira, uyo amatsatira chipani ndakaphwanya lamulo basi ndikumakhala kuti sanalakwe chifukwa ali chipani cholamulira. Ayi, iyayi, zinthu ngati zimenezi zimene zingabweretse mpungwepungwe dziko lino la Malawi, makamaka tikamayandikira nthawi yopita kuti kampeni afikapo, akatsegulira kampeni, tiona zinthu dziko lino la Malawi, komanso kukhala zinthu, chifukwa zimenezi zimene inu MCP munazidzala. Ndiye ife sitikuona chachilendo china chilichonse, komanso ifeyo sitikuonanso cholakwika china chilichonse, fa chipani cholamulira Ya cha Malawi Congress Party, president ake Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, amene ali ndi anyamata amene amakhala ndi zikwanje komanso kumaphwanya magalimoto ya anthu, kumatema anthu, mpaka nanso amakhala ndi apolisi kumawombera anthu a DPP. Ndiye ifeyo sikutapanga izi ndi a DPP ayi, koma ndi Amalawi. Ndikudziwa kuti ndi amenewo ndi Amalawi, Amalawi okhuzika, Amalawi amene zikuwanyasa zimene mukupanga. Ndipo muyembekezere, mukapanda kusintha khalidwe imene inu mukupangawo, mukapanda kubwera poyera nkwauza Amalawi kuti khalidwe imene mwasiya, kuti Amalawi apitirizabe ndithu kuthana nanu. Kukhala ndithu kugawana zigawo, chifukwa mapanga zimenezo khangati kuti kampeni yanu muchitira ku Central Region kokha, kuti kuno kumwera simubwera kuzapanga kampeni, kapena chigawo chakummawa ngati simupita kumakapanga kampeni, zimene zili zinthu zonyasa kwambiri, chifukwa dziko lonseli lino nda Malawi. Tonse tili muno nda Malawi, kuyambira kumpoto, pakati, mpaka na kumwera. Tsopano inu ndi amene mwayambitsa kubweretsa moyo watsankho, moyo wogawana madera, mwayambitsa ndinu. Zikomo kwambiri.